E fiafia le agaga o lea ua faatasi mai le fetalaiga ia Lufilufi i lenei aoauli. Faatalofa atu Lufilufi, malo le malaga manuia, malo le onosai mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Ia, muamua lava foi ona faatalofa atu ma le ava tele i lau susuga i le Alii Faasalalau, ia, po o lau tofa Seumanu. Ou te talitonu e i ai isi ou suafa, ia, ae le o maua e lou manatu ma lou iloa i lenei taimi. Ia, tulaga foi lena e lelei le taitasi o suafa matai, ia aua na o tagata milionea tai ono matai, ia, ia ae faatalofa atu ma le ava tele, ia aemaise le polokalame o le Fofoga Mua e pei ona ta feiloai i lenei aso, paia foi o Samoa ma le faafofogaaga, ia faatalofa atu ma le ava tele, faamalo le soifua i le paia o si o tatou atunuu, ia aemaise paaga le Radio Samoa 1593 Amo, talofa, talofa, talofa lava. Ia, malo, leai na ona ou fesoasoani atu lava foi lele. A, ia o le fia tautua. A, Ia, lelei. Ia, e le gata i lea. Aua, a tatou o ai i ngā mea alii Lufilufi, e fai lava si tigaina i le isi itu. Ioe. E pei o le tulaga lena lea ou te tautalatala atu ai. Ia, e malo le sopo, malo le afio mai. Ia, ma tala mai o ao lenei vaega o le aso. Ia, atonu e le o toe po malai, Lufilufi, ia po o lau susuga le aso, e mafai ona e saunoa, o le a le taimi na amata mai ai lou olaga i le taleni o le musika mo le silafia i latou e le o silafia? Faafetai. Ia, ae pei lava ona silafia matou e ona le aufaipese foi lea o le heavy tama. O le 78 na amata ai le heavy tama ou te le o i ai, ae o le 80, ia ua amata ona ou i ai. Ia, seia amata mai lava i lena vaitau, ia se i sau ai lava ia ma le toe mafai ona faaaogaina, ona faaauauina le heavy tama. Ia, na mao lava lea ma le isi ou uso laitiiti faia ma pese ia ma tapue. Ia, na, ia, na agai lea o lou uso lena ua agai lona agaga, ia aemaise foi o lana tautua i tulaga o ekalesia. Ia ma lou avea o ia ma faifeau i le taimi lenei. Ia au kākā toatasi ai lava ma ou faifaimea toatasi ai lava. Ia avatu le faafofoga mai a le paia o le tatou atunuu, ia aemaise lau susuga, o lona uiga ua fai sina umi. Fai sina leva alii o le tautua e tautuaina ai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. O a ni faatuga na e te manatua na amata ai lava ia, na e amata i le pese pe na e amata i le kāiga o se mea faili pe a Lufilufi? O au na amata i le pese, ia ae o le tele o matou pese lena ana pueina ma si ou, e atonu e te silafia Tone Pao, o le uso a au, o le uso a au. Ia o ia lena, ia e tele ina fatuina pese. Ma o ia foi lena sa taitaia le heavy tama i le 78 ma nisi o tamaiti ia po o tupulaga o le matou aufaipese i a le Ekalesia ma vaega faapena. Ia o lo o i ai lava nisi o lo o i inei i Niu Sila, ia Ausetalia. Ia ae ina ua maea aua pe na o le tasi ea ma le afa tausaga na fai ai le faili lena, ia ae alu le tagata ia e sue le mea e a foi e eva ai ma tafao ai lena vaitau, ia ona agai mai lea o si ou uso ia matou ia ona uso, ia ona o matou pesepese ai lava lea. E tele lava pese, ia ae o pese lava ia a le Vitama pei ona e silafia lena na amata mai le Vitama ma matou toe usuina foi. E i ai le faaipoipoga, e i ai o le a foi o le tala ia Viona, pei o pese e lua lava na na matua iloga ai le Vitama i lena vaitau. Ia ae tele lava ma anoanoai isi pese. Ia ae ua alualu foi, ia ua tele ina le toe faaaogaina e au, ia ua fatu lava nai au ia fa si pese. Ia foi, e o le fia tautua, ia ma le manatu foi lele. Ia aemaise foi la le tulaga foi lele a ua amata ona faasolosolo ona mama'i. Ia. A na o le tuu lava i luga o le YouTube, ia a faapea a ta malaga, i le malaga tuusao. Ia a ua fia matamata le loomatua ma tamaiti asiasi i luga o le YouTube. Ae le i auina atu le tatou pese lea e pei ona toatele i latou na mulimana'o mai ai i le tele o aso a Lufilufi. O lea na tau maua atu i lau, i lau faalogo foi lele aua e le i leaga lau faalogo pei o le toatele. A. Ia. O lea na e taua mai gasegase. O le a le gasegase lea e te taua Lufilufi? Ia, e a foi, o au ou te le matamuli e tau le faamai lea ua ou maua ai. Ia, o le tulaga foi atonu e aoga foi i nisi o le tatou atunuu. O au lea ua atoa nei le tausaga ma ua faasolo i le 2 tausaga talu ona ou diagnose i le tulaga o le cancer, o le bowel cancer. Ia, ma o le taimi nei o lo o feagai ma tulaga o, o kimo. Ioe, e 5 ma le afa vaiaso le vaega foi lea o le radiation, ia, uma lena, ia lea la ua amata i le kimo la lea o le fox frot, e po o le a le igoa ka le iloa foi. Na le mapeva i o la guku vaku lau susuga. Ia, o le faasologa manuia. Ioe. O le mea na le tau fai atu ai foi lele lau tala o le te taua mai le gasegase. A o lau ia vaai ia oe ngai ke malosi. Ioe, o lau tala lea e masani ona fai, faafetai i le Atua ua ou maua foi i lea mai. Aua e peiseai o le mai lea pei ua toe amata ai na toe mafuta i le Atua. E aua le tulaga o le olaga ma sa alu lava foi lele le tapasa ona o tulaga o le a foi o le eva, o le malosi. Ioe. Ia a ua afatia foi le ia tulaga o le tino, ia ua afaina atu ai ma le mafaufau i le tulaga o lea foi mai. Ia o lo o tele avanoa e pei ona silafia, e aoga foi le tatalanoa ai. Ia o lena e free i nei ia tatou ia le siaki o le bowel cancer ma le a ea le prostate ea le isi. Ia o i latou e le i agai e faatino le vaega lea ua tatau. Ia ua laki foi au, ona ua fai laitiiti lava si ou vave laitiiti. Ia ana faapea e tuai, ia atonu lava e loga ta te talanoa i lenei taimi ia Seumanu. Ia, o le a le mea na tupu ua ala ai na fai lau siaki o le bowel cancer? O le, ua leva na tauanau au e lou toalua ma lau fanau ona o le tele o lou oi. Tulou lava foi ma le faafofoga mai. Ia ma le le mautonu i le tele o taimi. E i ai lou niece, o lou afine aua sa aua na fai mai lava e au. Sa ua graduate mai le tulaga foi lea o le faafomai, lea le doctor. O ia la lena na sau lava fosi. Fosi lava ma au ma o ai loa vaai le matou family doctor. Ia na vaai foi la e leai se mea. Ia e peitai sa ave mo mea o tulaga foi ia o e toe e tatau ona ou alu e vaai le specialist foi lele. Ia, fai au siaki. Fai au siaki ia ma siaki ia tulaga o le manava tulou. Ia ma o le tulaga la lena na maua mai ai. O la ua i ai le cancer. A po o se mea o le level 2 i le level 3. Ia, o lena la e, ia na aumai lava la ma foi ma, ia ma encouragement foi lele i le pei e foi e foliga mai tailo pe a, ia sa faa, sa logo mai au e fomai. E a foi, e i ai le itu e ono manuia. Ia ona o le tulaga o lea ua fai si maua, ua maua e le i taitai ona, oi e le i ai se upu faapea o le taitai, ae le i oo i le level lea e faigata ona faatinoina ai ia togafitiga. La i ai sou talitonuga Lufilufi e te ono aafia i le gasegase o le kanesa? Le i taitaiga o i ai sou mafaufau. Ae ina ua faamaonia, ua lea na e alu masalosalo i totonu, ina ua faamaonia, o le a le mea na tupu ia oe? Ua, o lau upu moni lava la latou e le i, tusa ua fetoai le kamela ma le tulou foi lava, ia ma le, ia ma le loi. Tusa o le O le a se mea na tupu ia te oe i le taimi lea ua fai mai ai le fomai, o le iuga po o result ia o le suega po o le siaki lea sa fai. O le a le mea na tupu ia oe i lea taimi? O le taimi lena sa ma sa valaau mai ai le fomai o maua ma lou toalua. Na ma ola i tonu na faamatala mai lea. Na muamua tau lou vaai i lou toalua. Tau mai a o tilotilo lava i lou toalua, avatu foi ma le faafofoga mai a le paia o le tatou atunuu. Ia aemaise foi le tatou polokalame. O tau mai lava, na ou iloa ua ou matemate lava, ua taofi au e le fomai. E i ai le tulaga faigata, ia ma ua fai mai e valaau lou toalua alu atu i le potu lea o le a matou talanoa ai, ona ou mate lava lea, e tele se faaletonu lea e sau ma le fomai. Ona ou taumafai lea ia ou lototele, a, ia ana faamatala mai lea e le fomai, a o lou tilotilo pea i lou toalua, ou te le o tilotilo i le fomai, o lou tilotilo i lou toalua. O le a le mea ua e tilotilo ai fua lou toalua, o lou toalua e le isi fomai? Ia, a o taliga la i o, a o ia foi o lou manatu foi lele, ia aafia le la foi le mafaufau, le tulaga o le tala lea o le a aumai. Ia, o le upu moni lava e le i i ai ni loimata ia po o ni tulaga foi lele pei e suia ai, pe sa normal lava le, sa talia lava e lou mafaufau. Na o le pau lava le tulaga lea e i ai o lou popolega foi lea, ia, aua na logo atu loa lau fanau ma tulaga lena i le tala lea, ia e leai se isi na toe toafilemu. Ia o i ina la, o i ina la faatoa maligi ai la ma ou loimata. E le o maligi la ona o lou pe ou te palaai po te a, ae maligi o lou alofa i lau fanau. Mali. Ioe. Mali. Ua, ua, ua fetagisi uma tamaiti ma. O le tulaga la lena. Ioe. Lelei. Na e nofo lea ma e mafaufau ina ua maea le vaega lea. A. Le a la se manatu ma se lagona ua oe faia atu aua lea ua fai mai nei. Lufilufi o lea ua maua o lea e te aafia i le kanesa. O a ni manatu ua oo ifo ia te oe aua lea e te misi alofa nei i lau fanau aemaise si ou aiga? O le tulaga muamua lava na ou mafaufau, ia, pei lava o talitonu o talitonuga uma foi na o tagata. Ia. O le tulaga muamua lava na tau lou mafaufau i le ma mafutaga ma le Atua. Malie, malie. Na ou mafaufau i le tulaga foi lele pe a ou oti nei pe talia au i luga pe leai. Ia, ia. Ia, o le tulaga muamua lena. O le tulaga lona lua, ua mafaufau i le taugata o le oti. I tulaga o le faatinoina e tamaiti o le faatauga o le pusa oti ma totogi mo mea o, o mo mea o, o a foi, o fale maliu ma vaega faapena. Malie. Ia, ma le lona tolu, ia, o le mafutaga, mafutaga ma le fanau ma le toalua. Ia sosoo ai ma le lona fa, fai mai loa ma lau tala i totonu i lou mafaufau, figau i le ola, ae aua le figau i le, ae aua le faavaivai. Figau i le ola, tuu i le Alii. Ia, o le tulaga la lena o lea e tau ave, o le finau i le ola, ia, ma faamoemoe i le Alii. Ia, ae e pule lava le Alii. Lelei. O lea la ua feagai nei la oe ma, ma, ma treatment, a? Ia, o lea na e saunoa ua ova atu ma le tausaga. Le tio lava matou le toe vaai atu i lau afioga alii, a. Manu e ke alu gugu alii e, ai tiai matou alii Lufilufi alii, a. Lou alofa ke ua kigaina se isi se sii. E mafai la na ou fesili atu faapea, ua e lagona la le salamo ia mea sa fai alii Lufilufi. O le foi o le uiga lena o le faamatalaga. Ia. Faafetai ua maua i le mai. Ia. Ioe. Aua a na le mai e le salamo. E le salamo le mea faapenei ala e ona. E fia se kau o lau salamo nga ua i. A foi lea ua faatau le ola. O le a sau fautuaga i tamā o le atunuu le mafuta mai lenei vaega o le au. Taatia ia le au musika aua o kama nga e fai mai. E le kia kama. E pei lava o lau mau oe le tou te le ila i mea nga o faamai. A, o le a sau fautuaga i tamā ia e faafofoga mai lenei au. A i ai se mea e tau tigatigā umi o le tino, o le a le mea e tatau ona fai Lufilufi? Faafetai ia, ioe, pei o le tulaga lena ta te le ma, ma, ma ai e tau atu foi le tulaga ua ou oo i ai, e le o se matanana po o se taumafai e faafefe se isi po o se a. Ae pau lava lea o le tulaga, o lena e, e, e free tatou i inei i Niu Sila i le, i le, i le siakiina, aemaise matou ia ua ova atu ma le tai 60. O i matou la, o tatou la, ia o lena o lo o i ai le, le avanoa e te agai ai i lau GP, ia po o lau fua ia ona siakiina lea o oe i ina. Ia, e i ai le faamoemoe foi lea le faapea, pei ona talatala mai foi ia fomai ia te au, o le tagata, e, a vave maua, e tele lava le avanoa e togafiti ai oe, ia ma faamanuiaina, ia pe fully recover i mo mai tulaga o, o le cancer lena ua amata ona ona agai atu, ioe, aua o, o le kama foi o cancer e le faapea e tumau se mea e tasi. Malie. Ia, ae a faapea e maua vave oe, ia e i ai le togafiti e mafai ona taofi i le tulaga lena, le vaega lena i ai, ia ma aua ai ne i spread foi lele i, i totonu o lou, i lou, i ou tino ma ou totoga tulou. Ia, a o le tulaga la lena, a faapea foi e te matamuli i le tulaga o le, o le faaaogaina o le, o le tautua a le fomai, ia e te fai ai i ai e faamolemole e aumai mea o mea na e te alu ma oe i le fale, ia nonofo lava lea oe ma test oe, ia ona toe lafo lea i ai, ona faatalitali lea o le tali. Ia ae pei o le fautuaga lena, ia pei ona saunoa ia pe fetalai foi le tofa ia Seumanu. A faalogo atu lava e ese le tiga lena e te ma ua fiu lava fualaau ma taumafaiga foi. E lelei foi le aua le faapea faatalitali se i fiu fualaau. E lelei lava le faalogo atu loa e ese le tiga na e tiga mai ai. Agi loa i le falemai, ioe, agai i le falemai. Ia aua na ou fia poto foi au, ia ua laki, ia o le faamalosi o lou, lou afafine, ia na tosoina au i le falemai, ma fosi ave i le falemai, ia lea ua maua ai. Ia ma lena ua a foi ua maua ai foi le avanoa e toe fatufatu ai nisi pese. Ioe, ia avatu ai foi le faafetai i le aupepese, ia ma le aufatu pese, ia o uso ma tuafafine o le musika. Ia, toaga e fai, o le taleni, o le tautua i le Atua. Ia, aemaise o le faafiafiaina o le paia o le tatou atunuu e ala i musika. Ioe, faaali le tulaga o le faaaliga mafaufauga, ia, pe faasiva ai foi i se isi i tulaga faapena. Ae aoga foi i tagata e mama'i, faalogologo, ia, ma fai ma vai fofo i faaletonu o le faalogo o le tino, ia, aemaise foi le agaga. Na amata le talanoaga Lufilufi na pau le mea lea ona ou sauni atu ai o lau taleni i le musika. Ae faafetai ua tatala lau ato ponapona foi lele i lenei vaega o le tatou faasoa. O gasegase ia, pei lava ona ou matalanoa ai foi ma se tasi o tuafafine i le vaiaso lenei, e aafia foi o ia i le gasegase lea o le breast cancer. Ia, e le o se gasegase foi lele e faigofie ona talanoa i ai nisi, aua e muamua, ia au lava ia pe afai ou te lavea ai, ou te le manao e tau i se isi. O le vaega muamua lava lena, ae faafetai ua mafai ona tatala mai lau ato ponapona, ona o lou alofa i le mamalu o le tatou atunuu lea e mafuta mai lenei vaega o le aoauli. Ae le i taulugaina le tatou polokalame, o le a le uiga o le pese lea o le miti sese e alii Lufilufi? O le pese lena o le tasi o pese ua na fai na fatuina ia ma tusitusi upu ia o talavou. Ia peitai nai upu na ua tasui. Ia ma toe pueina i le Titi Records. Ia sui ai foi se faalogo foi le ma se faafofoga. Ia o le pese, ia ia o le faaaliga o matanana i vaitau o laiti, ia e le faapea o ni mea moi. Ia e le mo le mo le mo mafaufauga o aso o kakaa ma kafafao. Ia manatua oe o aso ia pei a tau loa le tulaga i le tamaitai. Ia o pei o le o e e i ai le isi tamaitiiti matua le usitai a le tama ma le tina pe a alu le ulu i le tamaitai. O lona uiga ia, e moe, e oo foi la i le moe. Ua le miki se mea lelei, ae miki e miki agai i o i le keini. Ioe. Na ke ale ua faava le valea, ai ale avatu faafofoga mai e le atunuu. O lea la ke manao a po o le a le finagalo o le alii ae kiga makou i au mea ia. Lufilufi, faafetai tele mo le afio mai ma tala mai a o lenei vaega o le aoauli. Faamanuia le Atua i lau afioga, le faletua ma le aiga alii. Ia, i le feagai ai foi ma gasegase o le tino o le a avea au faatuga, ia, ma vai malu lea ia i matou, aemaise le mamalu o le atunuu o lo o feagai ma gasegase so o se ituaiga gasegase, ia tumau ai i le Atua ma Lona alofa. Ia, aua tatou te fesiligia pe o le a lena a o le a lenei, ia tau ina ia tatou faapea ane faafetai o lo o tatou aulia mai pea lea aso ma lea aso. Sou finagalo mulimuli, ia aua le tapuaiga a Samoa, tauluga ai le tatou feiloaiga. Faafetai tele lau Tofa Soimanu, ia aemaise le polokalame o lenei aso, maua foi le avanoa tatou te faasoa i nisi o vaega, ia tau ina ia aoga, ia aemaise foi, ia o le agaga lava ia o le tufa atu, fesoasoani, le gata o musika, ia o faafitauli, ia aemaise foi, ia o tulaga e maua ai le, ia ni fesoasoani. Ia o le paia o le atunuu ma le faafofogaaga i lenei taimi o le aoauli, ia asu atu malu i puega, se faaletonu foi se faamatalaga, se gagana, se taga, ia faamagalo mai. Ia Seumanu ma lenei afiafi, agalelei le Atua, ia fuafuaga uma, ia aemaise au taimi totoe o le tiute, ia faatele ni au faapula ma faaiila e le Atua, ia lau taleni i tulaga e pei ona silafia e le tatou atunuu. Ia, a ia manuia tele ia faasauga, ia aemaise foi o le agai atu i le afiafi paia o le tatou atunuu, ia ma le tatou polokalame ae faasoifua ia. Soifua ma ia manuia. Le fetalaiga ia Lufilufi po o le susuga ia Leaso Tasi Saufoi, o se tasi o toe ulutaia o le tatou atunuu i le taleni o le musika e pei ona amata mai le faili a le Heavy Tama seia oo mai lava i lenei vaitau, ia o lo o faapea lea ona ia tautua ina ai pea lo outou paia ma lo outou mamalu.